O algo mejor. Vamos a cerrar el GTA y vamos a reaccionar, pa, que los pibes son más importantes. Ahora sí. No me conocen. 98.8. Bandido, Duki, Rey, Tiago, dice. Talento juvenil. Qué fachero que él, puto de Tiago. Muy capo. Escuchando a Romeo y que llamaron a la poli porque tenía miedo. Todas las reacciones mías, me sé todos los temas de memoria, boludo. Menos reacción que tu abuela cuando la va a despertar. No, si va a la mierda, joda, chiste. Más de una de ellas me llamo para el faranduleo. Qué bueno que era bandido, bache. Y que llamaron a la poli porque tenían miedo. Hacelo como quieras, esa nena mala, no es para cualquiera. Tu amigo mala, todita mentira, de mí te hablo mal, pero eso es mentira. Si ven a mi cama ahora, vamos a darle a toda hora. Déjala tranquila que esa guacha hablen todas, que si te hablan mal de mí es porque yo nunca le di bola. Es una loba, nadie la controla, la dejaron sola, pero conmigo jamás llora. Una serpiente siempre te miente, pero te enamora. Amigo, el Tiago le da un reggaetón, lo parte. Le da un R&B, es el mejor. Le da un trap, lo parte. Le da a tu mamá, le rompe el orto. Le da un chamamé, zapatea. Le da una chacarera, te manda la concha de tu madre. Pero nunca va a fallar en algo. Nunca. Ténganlo bien en claro y anótenlo en su libro de personas que no fallan en algo. Pónganlo primero a Tiago y segundo a mí. Ya. No pare, llori. Sigue bailando que me encanta tu body. Representando a González Catán, Villa Dorrego, pa. El bandido de mi barrio, pa. Somos dos, ya somos dos, bro. Me lo traje al bando. No, la concha de tu madre. No me la con... Constantinopla, que se me... ¿Se me apagó el auricular? Ahí está. Cuando una de ellas me llamó para el faranduleo, dejó en espera su mensaje y ninguno lo leo. Contale que te comí toda escuchando a Romeo. Y que llamaron a la poli porque tienen miedo. Que tu cara está moja y no por lágrimas. Yo sé que estás loco más y cuando te arrimas. Y a la vez que te como y que te veo. El rey es muy bueno, guacho. Me gusta una banda la voz que tiene el son. Igual que en la calle, si alguien te destruyo te curo. El dinero del curro con vos va a gastar. Como escribe también, güey. Nadie le da con una chilera. Anoche vi que ella subió una foto, tenía mi remera y una visera. De mi espera lo que nadie le da. Este el barrio como una chilera. Anoche vi que ella subió una foto, tenía mi remera y una visera. Yo estoy con mi baby escuchando Romeo también. Dale, Bandi. Están celosas porque a todas las picheo. Solo contigo ready pa'l peliculeo. No pares más, baby. Uy, me comí la madre. Esta parte no la escuché, El justo, todo el que me enciende. Tira luz y que yo voy a comerte. Puede que te rompa el todo. Amigo, el dúo acá, MVP. No, amigo, el Duco la partió, usó 25 voces distintas, está loco. Cuando arranca el verso. Ah, estoy ya. Y ni siquiera le repito que la amo. Miti, miti, piti, piti, vamos y vamos. Sabe que la quiero. Me beso en la mejilla y el otro en la mano. Me pidió flores. Le di un frasco, me di un gramo. A veces te quiero presente en mi vida, otra vez me pago presente. Pero creo que te has hecho a mi medida con tu persona y con tu convidadía. A veces te quiero presente. Me sale igual,
Ay, amigo. Esto es un palo para la historia de verdad. No, amigo, esto es un hit, guacho. Duco, you know. Hasta la pauta me dice, amigo. Imagínate si no quemamos este tema antes que salga. Lo escuchamos 255.000 veces. 1.5 millones en cuanto. 21 horas para el bandi, amigo. No, amigo, qué piola. La concha de tu madre. No, le comentó Litquila, boludo. Ya está, estos pibes se van a mundiales. Ya. Qué buen tema, amigo. Bueno, ahora sí. Y ni siquiera le repito que la amo. Es un temón, guacho, qué piola los pibes, amigo. Qué contento me pone, boludo, la puta madre. Alta felicidad, guacho, escuchar toda la música que estamos haciendo acá en Argentina, boludo. Posta que estamos cada vez mejorando todos mucho más, boludo. Estamos acá encerrados en los estudios con el Duco, con, qué sé yo, con el Visa, con todos los pibes que vinieron acá, boludo, mostrándonos temas. La Nicki tiene unos hits, guacho, guardados que están idos. El Duco también, el Visa, todos, guacho. Ustedes ni se imaginan lo que se viene, amigo, para la etapa argentina. El álbum mío también está muy piola, amigo. Yo no soy mucho de decir, ay, esto está re piola, esto no. Pero, amigo, cuando laburás tanto por algo, y es porque, encima, yo me conozco. Yo tampoco hice nunca un álbum porque yo soy muy perfeccionista. Yo tengo miles de featuring que ustedes capaz que ni saben que no salieron y no van a salir nunca porque nunca lo... Porque nunca me parecieron perfectos, por así decirlo. Nunca me parecieron, no sé. Yo soy muy perfeccionista en el sentido de la música. Entonces, si algo no me parece que está bien, bien piola, no lo saco, ¿entendés? Y así tengo un montón de cosas y por eso también tardo tanto en sacar música. Por eso saco música cada 4 meses, a veces cada 5 meses. Ahora estoy un poquito más rápido, pero por eso siempre tardé tanto. Luego, hago música hace cuánto, hace 4 años. Hace 4 o 3 años que hago música y en mi canal de YouTube tengo 15 canciones, ¿entendés? O sea, no es nada, es muy poco. Que, por un lado, está bien que sea perfeccionista y todo eso, y por otro lado también es medio paja que sea así, porque tengo que sacar más temas. Como mierda bajo volumen de esto, ahí está. Pero por eso mismo, imagínate que de tan perfeccionista que soy, si estoy tan contento por el álbum, es porque el álbum de verdad está muy piola, guacho. Literal, hice, no sé, 40 canciones y de las 40 canciones elegí las mejores 15, y las mejores 15 son las mejores 15, amigo, literal. Federico, gracias por el sub. Pero bueno, guacho, estoy re contento. Fue.